Nisoenggipa sakantikon da·salni skanggipa koborangona rimchaksoa. Pringni bakoba an·ching adita koborangko knaatna. National Highway 6 ramao dake dakgipa dolni adita sakbri manderangko police dolrang rim·na gita man·angaha. Batanggipa salrangni bako Ri Bhoi ajani National Highway 6 ramao bostu salruragipa truck garirangko dake dake ra·e sike ra·anio jakdonggipa dolni mande sakbriko Ri Bhoi ajani police dolrang rim·na gita man·angaha. Koborangna parakatani gitade Budbar pringwalni 16 bajimango ma·sina man·gijagipa manderang na·tok salangenggipa Mahindra pickup gariko National Highway 6 ramao donggipa Sangbangla songo champengsoenba ia garini tangka paisarang aro uandake mobile phone-rangko ra·seke ra·aha. Iani bidingo koborko man·soabakan police dolrang dos dakgipa manderangko sandina gita a·bachengenba mande saksako rim·na gita man·aha. Indiba saksade police dolrangoni joke katna gita man·ahachim. Ia mandeko ja·mano police-rang rikemingna rim·pilna gita man·angaha. Ia mande sakgnio singsandion uamang gipin sakgni manderangkoba police-rangna parake on·aha. Ia manderangni parake on·gipa gipin sakgni manderangkoba ja·mano police dolrang rim·na gita man·angaha. Rim·ako man·gipa mande sakbrian Nongpojolo donggipa Sajer songoni bilsi 26 ong·gipa Ricky Tangsang, Umling Daitoni bilsi 23 ong·gipa Mustafa Lyngdoh, Umsning Proper A-oni CM Warjri aro unbaksana Nongpojolo donggipa Morooni bilsi 22 ong·gipa Kirsanbor Marwin minggipa mande ong·a inenba talataha. Sak 12 geng manderang saksa mandeni nokko chadrapenba sakbri manderangko saknate donanga inenba parakata. Batanggipa Monggolbar walni bako Assam a·dokni Dibrugarh district-ni ning·o donggipa railway station sepango donggipa chong·motan Chaulkhowa minggipa biapo nokdang ge·sako sak 12 geng manderang chong·motan ma·sina man·gijagipa manderang uamangko walni 2 bajimango re·angenba chadrape sakbri manderangko saknate donangaha inenba parakataha. Chadrapa man·gipa nokdangni mandeni bimingkon Biki Ali inenba mingachim. Koborna uiatani gita walni 2 bajimango sak 12 ma·sina man·gijagipa chong·motan mikkangrangko katipenba uamangni nokona napdrana aro uandake hala ka·na gita a·bachengaha. Aro uamangni nokko napdrae hala ka·anio nokni sakbri manderang bi·sako man·chape saknatbeanirangko man·angaha inenba parakataha. Uamang maini bidingo ia nokdangko chadrapenba indake saknatahachim iani gimin ma·sina gita man·kujaenga. Ia obostako police dolrang knabakan Budbar pringni bako ua nokdangona re·angenba am·sandianirangko dakna gita a·bachengataha inenba parakataha. Vietnam Typhoon Yagio sianggipa manderangko segatani sak 179-na kingking ga·dapangaha. Sak 145 manderang da·o gimae dongkuenga. Sak hajalni hajal manderangko gipin naljokgipa biaprangchina apchijataha inenba parakataha. Jean bilakbegipa Typhoon Yagi batanggipa Sonibar salo Vietnam a·songo nangchakeaha inenba an·ching nikna gita man·gen. Jeon ia video-ko tariatna somaina sak 179 manderang siangpilaha inenba uiataha. North Garo Hills ajani Bajengdoba Balmori songo bolni bijolini krongrangko ra·galchina ASPF ku·rang on·anganiko dakangaha. North Garo Hills ajani ning·o donggipa chong·motan Bajengdoba C&RD block-ni ning·o ga·akgipa Balmori songo bolni bijolini krongrangko ra·galenba baikamgipa aro uandake mangrakgipa krongrangko songskachina gita batanggipa salni bako A·chik State People Front ASPF dolrang North Garo Hills Bajengdoba MePDCL Sub Divisional Officer-na janapatenba mol·molataha. ASPF dolni am·sandianiko dakon bang·a bolni bijolini krongrang namsranggijanirangko nikna gita man·angaha. Ia krongrang gitchambeahaoba bijolirangko salkuengani a·sel manderangna aro uandake matbururangna namen kenbegnigipa ong·enga inenba ASPF dolrang uiatangaha. 191 bilsi soka. Unoni post-rang chu·ongja. Indake ia bolrangko songemingna ra·tokenga. Aro ia talba an·tangsa bria, bri jakkala. Aro unbaksana post chu·ongja, nirokaba komia. Sir, anga ia songni gita anga president ong·enga. Indakemingba, Na·simangni current post-rang chu·ongjaina barita bilsirangna na·songara ia dake gittang bolrangko songenni current-rangko jakkalenga, barita bilsirang gapjok? Sir, chinga ia chipak songgital gita ong·a dokonamo. Songgital gita ong·ani gimin chingni line salangara ja·man chake ra·angna nangao ga·aka. Indiomangba chinga iarangko bilsi 10-rangna kingking jakkalenga. Talrangba chu·gimik ong·ja. Iarangko chinga ra·rone salangora basakoba mikkarangchi, basakoba balwarangchi chotaia. Unode bi·sa desana chingo bang·en kenchakanirang donga. Indiba da·alo na·songniko bill-rangkode ra·enga? Bill-kode chinga jantian sokbaenga aro jantian gamgipade gamenga. Indake ong·ode, bisong bill-koba ra·a ong·ode, ia current post-rangko maini gimin sokbatja, iani gimin na·simang complain-rangkode office-ona ra·angahasima? Complain-kode chinga MLA-rangona kingking chinga report-rangko on·a. Office-ona? Office-rangonaba chinga ra·angachim. Indiba sokbaja? Indiba sokbaja. Iani gisepon, beben na·simangni songo noko indakgipa problem-rangko chagonga, na·simangna bilongen risk ong·a. Tani gita balwa mikkani bidingo mande na·sara ong·ja mate mate jila chikani gimin kenchakani dongamo. Oe. Uni gimin, da·alo chinga man·a dipet, na·simangna ja·kuko de·na gita sika. Maina ian dakgipa obostarangko chagronge nikgipasa neng·nikaniko uiamo. Uni gimin chinga ia Bajengdoba MECL department-na chinga na·simangni nangnikani gita chinga na·simangna janapaniko on·gen. Na·simangba iako dakna gita kusi ong·engakonba? Ong·asai. Changni chang beben na·simang demand-de ka·enga, indiba knachakja, indiba knachakna nanggen. Current post dongja, indiba current bill-kode na·simangniko ra·enga. Iarangan bijolini krongrang ong·a, na·simang nikangna gita man·gen. Ia gimikko ge 50-rangni gita donga. Office-rangko anga nike mol·molna gita siken. Chong·motan ia Balmuri song, bewal kragitan dal·gipa song ong·a. Uni gimin adita bisong MECL department-rangni neglect ka·anirangko man·ani gimin uamang neng·nikanirangko man·enga. Uni gimin ka·sapae an·chingni local leader Hongseng R Marak MLA ka·sapae na·a ia Balmuri songni manderangni neng·nikaniko na·a niatpachina anga nang·o mol·mola. Uandake unbaksana na·a nang·ni ia manderangna ka·sachakaniko on·genchim ong·ode, uamangba baritan kusiniko man·gen ine anga ka·donga. Aro anga ka·donga, na·a on·atgen. Aro unbaksana, man·a dipete officer-rangkoba, MECL-ni manderangkoba na·a ta·rakkale ia kamrangko ka·atpachina didiataniko nangnika.